kali ini Ricis bakal ngebahas soal Magiku Hibiniu Squishy atau yang biasa disebut Rainbow Squishy Tag. Tapi sebelumnya please di like dulu video ini. Please kakak, sambil nonton sambil di like kakak, sambil di subscribe kakak bagi yang belum, please. Dan please banget nonton sampai habis, jangan di skip-skip karena ya ada informasi giveaway gitu. Magiku Hibiniu untuk Rainbow Squishy Tag yang pertama, merah. Untuk merah aku punya semangka. Nih, ya walaupun ada hijau-hijaunya tapi ini bisa lah disebut merah. Nah, dan wanginya sangat merekah. Ini enak banget wanginya. Ya ampun, bisa begini ya. Ini aku coba buka dari plastiknya biar teman-teman gak penasaran. Jingga teringat tentang kau. Jika, itu jika. Untuk Jingga kayaknya Ricis punya ini kali ya, anggap aja ini Jingga. Ini bukan kuning teman-teman, tapi ini Jingga. See, ini warnanya kayak oranye-oranye gitu ya. Jadi ini Jingga dan ini lucu banget. Dan ada yang ini juga untuk Jingga. Aku tuh gak ngerti ya kenapa dia bisa harum banget. Lihat, ini Jingga ya. Tuh. Ya ampun. Ini slow banget. Ya ampun. Tuh kan. Pokoknya ini harum banget, kalian wajib punya. Wanginya nggak jauh beda, tapi ini kayaknya Jingga yang paling unci banget. Lihat, ini lucu banget dan wow, ini yang paling aku suka banget, ya ampun. Oke, yang kuning saya punya ini. Lihat, ini kuning dan dia lucu banget. Ini squishy kuning yang salah satunya yang paling aku suka. Tenang kakak, untuk kuning masih ada yang lainnya. Ini pertama kalinya aku buka dia dari plastiknya. Oh my god. Dulu aku tuh pernah punya yang warna pinknya, cuma udah aku giveaway-in. Jadi mungkin aja ini salah satu yang aku giveaway. Yang setuju atau yang mau dia untuk di giveaway, komen di bawah. Aku gak ngerti lagi ya, kenapa dia lucu banget. Aku gak bisa berkata-kata lagi, aku tuh kayak speechless. Dan ada satu lagi untuk yang kuning. Untuk mermaid aku pengen buka dia. Baunya enak banget. See, dan ini ya ampun, lucu banget teman-teman. Yang mau dia untuk di giveaway, komen di bawah. Atau yang mau beli ini bisa di Squishy Slime Store. Dan harganya nggak terlalu mahal, please kalian harus punya. Tapi ini seksi banget ya teman-teman ya. Ini kayak, aduh, kita harus nutup dadanya gitu. Iya, maaf. Kemudian untuk hijau. Yang pertama untuk hijau aku punya dia. Mungkin seperti bread rolls gitu. Cuman aku nggak tahu karena packaging aslinya udah aku buang. Aku nggak tahu taruh di mana. Lihat, ini squishy hijau. Ini lucu banget dan iya, so soft. Ini kayak mimi peri gitu. Bukan mimi peri. Ya, little peri lah. Ini yang paling bagus menurut aku teman-teman karena dia ular gitu. Tuh, dia kepala ular dan ini menyeramkan sekali. Ya ampun, tapi ini lucu, ini soft banget, ini so squishy. Lihat, oh my god, dia mulutnya tertutup, baguslah jaga rahasia. Dan dia matanya tajam banget. Aku takut fix. Dan oh my god, dan hijau selanjutnya aku punya dia. Ini apa? Ini kayak kura-kura tuh. Oh my god, ini lucu banget. Ini enak banget. Ini enak untuk di squish. Kemudian untuk biru. Oh my god, it's so big dan it's so squishy. Ini aku yakin banyak banget yang mau. Nanti di akhir video ada informasi giveaway. Dan aku punya dia. Ya Allah, lucunya, ya Allah. Ih, gemes. Dan menurut aku biru yang paling bagus yang ini. Ini biru dan oh my god. Oh, ekornya. Ih. Oh, lucu banget ini biru. Kemudian untuk Nila. Aku tuh bingung Nila itu warna apa. Atau mungkin teman-teman tahu Nila itu warna apa? Tolong dijelasin di komen bawah ya, karena aku bingung Nila itu warna apa. Oke, jadi yang terakhir untuk ungu terong. Ini baunya juga enak, tapi bukan bau terong. Apalagi bau terong-terongan. Ya Allah, ini the best banget.
Teman-teman, ini aku gak ngerti lagi. Terongnya dicabain gak ya? Aduh, terong dicabain. Oke, dan sekarang aku punya gunting dan aku punya terong. Udah sih, gitu aja. Thank you teman-teman udah nonton Rainbow Squishy Tag-nya Ricis kali ini. Please like sama subscribe ya, jangan lupa. Dan untuk informasi giveaway, salah satu syaratnya adalah pastiin kalian udah subscribe channel ini dan like video ini, plus follow Instagram ketiga ini. Untuk informasi selengkapnya, please baca description di bawah. Bacanya pelan-pelan aja, pelan-pelan, slow. Oke, good luck teman-teman semua. Semoga kalian yang mendapatkan squishy giveaway-nya Ricis. Dadah, sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Yang lain. Ini pertama kalinya aku buka dia dari plastiknya. Oh my god. Dulu aku tuh pernah punya yang warna pinknya, cuma udah aku giveaway-in. Jadi mungkin aja ini salah satu yang aku giveaway. Yang setuju atau yang mau dia untuk di giveaway, komen di bawah. Aku gak ngerti lagi ya, kenapa dia lucu banget. Aku gak bisa berkata-kata lagi, aku tuh kayak speechless. Dan ada satu lagi untuk yang kuning. Untuk mermaid aku pengen buka dia. Baunya enak banget. See, dan ini, ya ampun, lucu banget teman-teman. Yang mau dia untuk di giveaway, komen di bawah. Atau yang mau beli ini bisa di Squishy Slime Store. Dan harganya nggak terlalu mahal. Ya anggap aja ini jingga. Ini bukan kuning teman-teman, tapi ini jingga. See, ini warnanya kayak oranye-oranye gitu ya. Jadi ini jingga dan ini lucu banget. Dan ada yang ini juga untuk jingga. Aku tuh nggak ngerti ya kenapa dia bisa harum banget. Lihat, ini jingga ya. Tuh. Ya ampun. Ini slow banget. Ya ampun, tuh kan. Pokoknya ini harum banget, kalian wajib punya. Wanginya nggak jauh beda, tapi ini kayaknya jingga yang paling unci banget. Lihat, ini lucu banget dan wow, ini yang paling aku suka banget, ya ampun nih. Oke, yang kuning saya punya ini. Lihat, ini kuning dan dia lucu banget. Ini squishy kuning yang salah satunya yang paling aku suka. Tenang kakak, untuk kuning masih ada. Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini Ricis bakal ngebahas soal Magiku Hibi New Squishy, atau yang biasa disebut Rainbow Squishy Tag. Tapi sebelumnya please di like dulu video ini. Please kakak, sambil nonton sambil di like kakak, sambil di subscribe kakak bagi yang belum, please. Dan please banget nonton sampai habis, jangan di skip-skip, karena ya ada informasi giveaway gitu. Magiku Hibi New untuk Rainbow Squishy Tag yang pertama, merah. Untuk merah aku punya semangka. Nih, ya walaupun ada hijau-hijaunya tapi ini bisa lagi disebut merah. Nah, dan wanginya sangat merekah. Ini enak banget wanginya. Ya ampun, bisa begini ya. Ini aku coba buka dari plastiknya biar teman-teman gak penasaran. Jingga teringat tentang kau. Jika untuk jingga kayaknya Ricis punya ini kali ya. Please kalian harus punya. Tapi ini seksi banget ya teman-teman ya. Ini kayak, aduh, kita harus nutup dadanya gitu. Iya, maaf. Kemudian untuk hijau. Yang pertama untuk hijau aku punya dia. Mungkin seperti bread rolls gitu. Cuman aku nggak tahu karena packaging aslinya udah aku buang. Aku nggak tahu taruh di mana. Lihat, ini squishy hijau. Ini lucu banget dan iya, so soft. Ini kayak mini peri gitu. Bukan mini peri. Ya, little peri lah. Ini yang paling bagus menurut aku teman-teman karena dia ular gitu. Tuh, dia kepala ular dan ini menyeramkan sekali. Ya ampun, tapi ini lucu, ini soft banget, ini so squishy. Lihat, oh my god, dia mulutnya tertutup, baguslah jaga rahasia. Dan dia matanya tajam banget. Aku takut fix. Dan oh my god, dan hijau selanjutnya aku punya
dia. Ini apa? Ini kayak kura-kura tuh. Oh my god, ini lucu banget. Ini enak banget. Ini enak untuk di squish. Kemudian untuk biru. Oh my god, it's so big dan it's so squishy. Ini aku yakin banyak banget yang mau. Nanti di akhir video ada informasi giveaway. Dan aku punya dia. Ya Allah, lucunya ya Allah. Ih, gemes. Dan menurut aku biru yang paling bagus yang ini. Ini biru dan oh my god. Oh, ekornya. Ih. Oh, lucu banget ini biru. Kemudian untuk nila. Aku tuh bingung nila itu warna apa. Atau mungkin teman-teman tahu nila itu warna apa? Tolong dijelasin di komen bawah ya, karena aku bingung nila itu warna apa. Oke, jadi yang terakhir untuk ungu terong. Ini baunya juga enak. Tapi bukan bau terong. Apalagi bau terong-terongan. Ya Allah, ini the best banget, teman-teman.